fideo ola dwi'n dangos chi sut i creu sprite bywyd. Chi weld y colonnau hyn fan hyn. Yn y fideo yma, dwi'n dangos chi sut i ni'n mynd i rhoi y bywydau mewn i'r gêm, mewn i'r ystafell, a sut hefyd mae fe'n mynd i cael gwared yn nhw. So, dyma ni. Y cyntaf mae angen i chi gwneud ydy mynd i object. So, chi'n creu object newydd. So, chi'n mynd fan hyn, clic, a chi'n creu object bywyd. Nawr, dwi wedi creu object bywyd yn barod fan hyn, so fi'n mynd i agor e fyny. So, dyma beth mae angen chi'n gwneud. Mae angen chi'n mynd i add event a gwasgu create. Ac wedyn, mae hwnna yn creu create ar y top fan hyn. Mae angen ni mynd lawr wedyn i score, ac yn score, mae rhaid ni dewis yr un cyntaf fan hyn, set lives. Ni'n symud y set lives lan fan hyn, a fan hyn chi'n penderfynu faint o bywydau i chi eisiau. Nawr, mae hwn wedi cael ei gosod ar 3 ar hyn o bryd. Dwi'n mynd i newid hwnna i 5, a os gewch chi weld yn y gêm wedyn, mae'n mynd i newid yn y gêm. Ac ni'n mynd i gwasgu OK. Nawr, dwi wedi creu 5 bywyd, ond ar hyn o bryd dwi ddim yn dangos ar yr ystafell. So beth mae angen i fi wneud ydy gwasgu add event eto a gwasgu draw. Ac amser fi'n gwasgu draw, mae'n dod lan fan hyn, mae angen i fi wedyn symud hwn mewn draw life image. A fi'n clico ar hwn fan hyn, ac os fi'n newid yr X a'r Y, fi'n gallu newid be bynnag mae fe yn ymddangos ar yr ystafell. Ar hyn o bryd mae hwn yn y cornel top chwith. A beth mae angen i fi wneud yw dewis y sprite. A chi'n gallu gweld, sprite 8 yw'r un ni newydd wneud, so gallu clico hwnna fyna, a mae'n gwasgu OK. Nawr, mae hwnna nawr yn dangos sprite mewn i'r gêm. Nawr, yn yr fideo nesaf, dwi'n ddangos i chi sut i colli bywydau.